proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Naimbag nga malim tayo manen amin na ito nga gagayom kinkabsat kadagiti pagtatangan nyo itatanga tiyempo nga ada kayo manen nga naka tutok kadagiti radyo yo ken kasamot kadagiti Facebook yo tin kayo panagbuya ken panagdengeg iti programa tayo iti daytoy nga oras iti malam nga absat iti tema nga sukimatan. Ket kabkablawan na kayo iti naimbag nga malamyo. Ken sapay ta adda kayo nga nasalon atlang ken kastamot nga aglaklakam iti pamindisyon ni Apo Dios. Tuy gayem ken kabsat yo nga mangidandanon iti kablaaw iti nga malam Brother Florendo biteng ken kastamot iti kadwak iti master control ni Pastor Arman Diaz Samihon. Iti waras iti dayto nga alas 3 itong manan iti gundaway ngayon tayo panagsukimat kadagiti sasao ni Apo Diyos. Ket dawatek manan gayam iti da panagdumog tinta panagkararag. Apo med Diyos amaming nailangitan at tuyamang agyaman kami iti kundaway manan nga in kami panagadal kadagiti sasauyong. Kadawatan mi Apo nga iti nasantuan nga espiritu isukumati adda nga maki badang kada kami tapno maawatan ken maamuan mi nga nananay dagiti banbanag nga isu nga mang padakkel iti panagpamati mi kada kayo. Dawatan mi Apo nga bendisyonan nyo dagiti kakabsat nga agdengdengeg kadagiti pagtaenganda ken kastamot kadagiti agbuybuya. Apo iti aramidan mi nga panagadal ti saom kaduan na kami ken agpay kadi nga pakabendisyonan iti tumunggal maysa. Kastamot o Dios nga dagiti in kami adalan bendisyonan nyo isuda ti mangitalag kada kami iti agtultuloy nga panagpamatimiken ka. Pakawanan na kami met o Dios kadagiti makita yung mulit iti basol nga adda kada kami. Ken Kristo nga manubot mi dinawat mi amin dagitoy. Amen. Ti leksyon tayo nga maikadwa ayaten nga kabsat iti daytoy nga malam napauluan iti mabalin tayo apatyen ti Biblia iti tema tayo nga sukimatan. Dagiti maammo nga rebelde anang palned iti Balfour Bounty iti Britanya ket nagtungpalda nga agnanaed akadwada dagiti nitibo a babay iti naliday nga isla iti Pitcairn ijay South Pacific. Ti grupo ket binukel ti siyam a sailors at taga Britanya
inem a lalaki at taga Tahiti, sangapulo at Tahitian a babae, ken may sa babae nga agtawon iti 15. May sa kadagiti aglaylayag uno sailors na diskubre na no kas ano ti agaramid iti arak wenno alcohol. Ket idin sana na bumayag ti panagbartek ti tinagparugit iti islada. Nang ted kadakwada iti panagaapa lalaki ken babae ket dimmakkel ken nagbalin a nariribok iti isla ken astamet napataod ti adu nga panagibales. Kalpasan na may salaan kadagiti original a lalaki a nakadanon ijay isla tinagbiag. Ngem daytoy a lalaki ni Alexander Smith nakita na ti Biblia iti maysa kadagiti lakasa a nairwar manipod iti barko. Rinugyan na abinasa ken sinursuruan na dagiti dadduma maipapan iti dayta. Bayat iti panangararamid na nabalbaliwan ti biag na ket tinungpal insuro na kadagiti amin nga kakadua na iti isla. Dagiti tattao ti isla ket pudnoan na isinada manipod iti ruwar ti lubong ingana iti isasangpet ti barko ti Estados Unidos a managan tupas idi 1809. Dagiti tattao iti barko nakita dati isla a nakaayayay na progreso a komunidad nga awan ti arak, awan ti pagpupukan, awan ti krimen. Ti babae ti Biblia tinangbaliw iti isla manipod iti impyerno ti daga a nagbalin iti pagwadan a pagayatan ti Dios a maaramid kuma iti lubong. Iti kasta daytoy ket agtultuloy kuma nga ingana ita. Agsasaupay lang kaditi ita ti Dios kadagiti tattao babaen iti panid ti Biblia. Iwano binulong ti Biblia. Masinunuo akasta ti aramidan na. Bayat tinak panagsurat daytoy berbero ket ti sungbat a naisurat iti papel nga impaw iti maysa nga estudyante iti maysa kadagiti kursune iti Biblia. Tinaisurat iti babaket kastoy addaak iti pagpupukan a lugar dagiti mapapatay nayaw awanak ngem itan adda anakon iti banag akit kitaen anabirukak iti baro nga ayat. Adaan ti Biblia ti panakabalin a pudno amang baliw kadagiti biag dagiti tao no dagiti tao ket pudno arugyanda nga adalan ti Biblia dagiti biag daman ket na drama ket adda nga mabalbaliwan. Umuna kadagiti adalan tayo suno sa ludsod kunana kasano nga agsao ti Dios kada tayo babaen iti Biblia. Kalpasan ang naparswada Adan ken Eva ti umuna ang laki ken babae iti daga makisarsarita da idi iti Dios kad iti kastamot iti rupan-rupa ngem idin ti Dios immay tapno bisitaen na ida iti kalpasan nga nagbasol da anya ti inaramid dagiti agasawa kunana iti Genesis 3:8 ket nangegda ti timek ni Hiuba Dios a magmagna iti minuyungan ti lamistel daw. Ket naglimeng ti lalaki ken ti asawa na kadagiti kakaywan iti minuyungan iti imatang ni Hiuba. Ti basol dinadael na ti rupan-rupa a panangkita iti Dios. Kalpasan ngay may ti basol iti lubong kasano a makisasao ti Dios kadagiti tao. Una na iti Amos 3:7 kinapudno na awanto ti aramidan ni Apo Hiuba adin tumaipalgak ti palimod na kadagiti adipen na dagiti mamadto. O makita tayo ayatin nga absat nga uray iti kalpasan nga nagbasol da Adan ken Eva ket adda nga awanan iti gundaway na pa nga makisao iti rupan-rupa kini Apo Dios. Ket kastamot uray iti nubasaan tayo iti Isaias 59 versikulo 2 kunana ngem dagiti kinadangkesyo na magsinada kada kayo ken iti Diosyo ket dagiti basbasolyo inlimmeng da ti rupa na kada kayo iti kasta
dinto mangipangat. So, uray kada tayo mat ayaten nga gagayan kan kaabsat. Umaymat daytoy nga kapadasan iti panagbiag tayo. No da tayo ket adda nga agtultuloy nga agbasbasor. Magyaman tayo iti Biblia ket adda nga naisurat ken kunana imsakbay dayta inusar na dagiti mamadto na nga isu nga nangi pan nangited iti biag ket may papan kini Apo Dios babaen ka dagiti mamadto na dagiti tao nga inayaban ti Dios tapno agsao ken agsurat agpay ken kuana impakaammo na ida dagiti sungbat na iti kadagiti naririgat asaludsod iti biyan. May kadua asaludsod sino tinagsurat iti Biblia. Nalawag ko na dagiti mamadto itedda dagiti mensay da babaen iti timak ken lapis bayat nga agbibiyag da ket inton matay da dagiti surat da agbiag kalpasan da dagitoy na impadtuan amin say ket naurnong da babaen iti panangiturong ti Dios iti libro nga awagan tayo iti Biblia. Ngem kasano kapudno dagitoy asursurat. Nga umuna ko na iti 2 Pedro 1:20 ken 21 nga umuna nga amuin nyo daytoy nga uray anya apadto ti surat awan ti maidumduma apa nakaipataros na tauray ka anuman awan iti pudno ang naggapu itinakam tao no diket dagiti tattao a pinaltiingan ti Espiritu Santo nagsauda iti biyang ti Dios. O laglagi pan tayo kakabsat nga kunana ditoy ket awan iti pudno nga naggapu itinakam no diket dagitoy napanunot ken naibaga dagitoy nga tattao nga nagsurat babaen iti panakaaramat iti Espiritu Santo. Dagiti nagsurat ti Biblia nagsurat da asaan babaen kadagiti pagayatan daw no kay kayat da ngem laeng isuda ket inturong wenno napaltiingan da babaen ti Espiritu ti Dios. Ti Biblia ket isu ti libro ti Dios. Iti Biblia ibagbaga kada tayo ti Dios may papanken kuana ket ipakaamuna dagiti panggep na agpay iti tao. Ipakpakita na ti ladawan ti Dios ti napalabas ken kastamet lukluktan na iti masungad. Ibagbaga na kada tayo no kasano at tinadakas aparikot ket marisulba ken no kasano titalna ket umay iti lubong tayo. Amin kadi minsay ti Dios. Uno ti minsay ti Biblia ket nagapu iti Dios. Kunana isu amin asurat nga impalting ti Dios isumet tinimbag apakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan ken pakaadalan iti kinalingteg. Tapno ti tao ti Dios nan anay kuma ket masursuruan anay imbag iti sa amin nga aramid anasayat. Mabasa tayo ijay maikadua nga Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16, hingga iti 17. Ti nasantuan na kasuratan, apektara na anakaro dagiti tao gaputa, amin, ti Biblia, angis ti Diyos. May saan napaltiingan a dokumento, ti libro ti Diyos, ibaga dagiti madto nga no anya tinakita da ken nangigda ngem dagiti mensahe da ket nagapu mismo iti Dios. So kayat mo amaamuan no anya ti kay papanan ti biag basaan ti nasantuan na kasuratan ti panagbasa ti Biblia ket balbaliwan na ti biag mo iti kanayon a panagbasam na inkararagan nakarkaro atal na ti mapanunot ti mapadasam. Ti isumet lang nga Espiritu Santo nang palting kadagiti mamadtutap no suraten da ti Biblia. Inangaramid iti sursuro ti Biblia iti ebanghelyo na laeng amang baloy iti biag mo no awisem ti Espiritu apresyente bayat ti panagbasam iti Biblia. Nalawag ayaten nga gagayon kaabsat nga iti nagsurat awan sa bali nga ibagbaga na dito no saan nga dagiti tattao nga pinaltiingan ti Dios ket saan da nga nagsao iti bukod da nga panunot kundi ket isuda
pinaltiingan ti Dios. Ken kastamot no anya iti maitulong na iti Biblia, mabasa tayo nga isu ti naimbag nga pakasursurwan, pakababalawan, pakatinggaran, ken pakaadalan kinalintag. Ta dito'y tayong napataod ayatin nga absat iti pamati babaan kadagiti sasao ni Apo Dios. Ito'y tayong panggap ken plano ni Apo Dios ket kalpasan nga nagbasol iti tao kayat nang isubli na tayo matlaang manan iti dati nga kasasaad tayo. So nga inted na iti nasantuan nga Biblia iti kasta ket isu iti agbalin nga mangisuro ko na tayo ino kasano tayo nga makasubli iti imatang ni Apo Dios. May katlo ket kunana ti panagkaykay sa ti Biblia. Ti Biblia ket librarya iti innem apulo ket innem a liblibro. Ti 39 a liblibro ti daan al tulag ket nabukal manipod 9,450 kasakbay ni Kristo. Ingana iti 4 agasot sakbay ni Kristo. Ti 27 a liblibro ti baro at tulag ket nabukal iti nagbaitan iti kalpasan ni Kristo iti 50 atawan ket kastamot kalpasan iti sanga AD 1 kalpasan ni Kristo iti sangagasot. Ni Mamad to a Moses rinugyan na ti umuna alima a libro ti Biblia. Mabalin sakbay iti 1400 BC. Ni Apostol Juan insurat na ti maudi a libro ti Biblia ti Apokalipsis idi AD 95. Idi 9,500 atawtawan tinagbaitan iti panagsurat ti umuna ken maudi a libro ti Biblia. 38 napaltiingan a manurat tinagsurat. Dadduma kadakwada ket negosyante, dadduma pastor, dagiti animal, dagiti mangalap, dagiti soldado, doktor, mga kasaba, ar-ari, dagiti tao ti amin akita ti biag, masansan nga agbiag da iti agsasabali a kultura ken piloksopya. Ngem daytoy tinakaskas daw amin. Idin dagiti 60 ket 6 a liblibro iti Biblia iti 9,000 sangagasot 80 ket siyam a kapitulo anang nabukol iti 31,000 ken kastamot sangagasot 73 a bersikulo ket nairwarda masarakan tayo iti nananay a panagkaykaysa iti mensahe nga isarita da. Kas pangarigan may sa alalaki ti agkatok iti ridayo ken idin inawis mo asumrek indisyo na ti sumagmamano a pidaso ti marbol iti datar iti salayo indisyo na nga awanan iti sarita dagiti daduma bisita sinurot da nga agsasaruno ingana ati 4 apula tattao ti ngidiso iti marbol a pidaso iti dayta lugar idin ti maudi ket naawan nakitam nga addan sorpresa at tinapintas nga estatwa ti agtaktakder iti sangwanam. Kalpasan na naadal mo nga adu dagiti iskultor ken saan nang kitkita wenno nagiinnam mo nagapuda manipot iti South America, China, Russia, Africa ken dadduma paset ti lubong. Anya ti maibagam. May saa tinagplano iti estatwa ket ibagam ti tunggal tao ti pudno a rukod tinautaw ding pidaso ti marbol. Ti Biblia iti amin ket makisarsariti at imay sa amin say kas iti nananay a marbol nga estatwa. May sa panunot tinagplano iti amin ti panunot ti Dios. Ti panagkaykaysa dagiti sursurat mangipaay ti pamaneknek anuman pay dagiti tao insurat da dagiti kapanunutan isuda ket pinaltiingan ti Dios.
iti naadal ta iti dayti nga malam gayem ken kabsat ko ket isu iti panakaadda iti Biblia tapno iti ni Apo Dios ket mabalin namanen iti makisao iti tao ken kastamot mapaltiingan tayo, mabagaan tayo, maipakita kada tayo iti maisubli tayo, makasupagsubli tayo iti dayjay dati kumang kasasaad tayo nga saan nga managbasol ngam numan pay no kasta daytoy iti dakkel nga plano ni Apo Dios iti panangisalakan na iti tao tapno ti kasta tayo ket makasubli iti uray pay iti narigat nga pamayan kada tayo nga tattao nga babaan iti tulong ken bilig ni Apo Dios na dito ikat babaan iti nasantuan nga espiritu iti pankalpasan nga inadal tayo iti Biblia binasa tayo ken mapakuyugan iti panagkararag nga iya napasnek addang maitunda ken maiwanwan tayo kadagiti banbanag nga isu nga masapul nga aramiden tayo itintay panagbiag akas mamati kini Apo Dios. Ket dagita iti inta naadal gagayem ken kakabsat tayo naadal nga ni Apo Dios hana nga baybayan iti tao kalpasan nga natnag iti basol kayat na tayo manen nga alawon kayat na tayo manen nga isubli ken ipagteng iti diyay langit nga masapul ken kasapulan nga pagyanan tayo ket dayta manen tinagpatenggaan gayem ken kabsat iti adalta iti nga malam sapay ta adda tayo nga nabendisyonan ken kastamot pakaamuan manen kadagiti banbanag nga masapul nga aramiden tayo agpaay iti panakaidayaw ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Ket tawatek kabsat ken gayem nga dumog ta pay mamisan iti inta panagkararan. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi. Agyaman kami iti gundaway mi nga nagsukimat nagbasa kadagiti sasauyo nga isuda kada kami mangipalagip iti pagtem ken napasamak kadagiti muna nga naganak mi nga isumot adda nga mapaspasaran mi ta agsipod ta na isina kami kada kayo baka po kadagiti naaramidan mi nga babak iti basol nga magyaman kami o Dios nga iti panakaammo mi mabaanting kami panagadal panagsukimat kadagiti sasaom adda nga malawlawagan kami ken kastamat masurutan mi manen iti dana nga kayat mo nga turungan iti tumunggal maysa kada kami. Ket Apo sapay nga bendisyonam dagiti kakabsat nga agdengdengeg. Bendisyonam dagiti kakabsat nga naayat nga nagbuya. Babaen iti Facebook Live. Ket sapay kadita saan lang nga nabendisyonan kami. Kadagiti na espiritualan no di pay kat uray pay iti panakilangan-langan mi kadagiti padami nga tattao iti luglugar mi. Gyaman kami o Dios itin kayo pa nang ipangag kadagiti nga daw-daw at pakpakaasi mi nang runa iti panakapakawan dagiti basbasol mi. Ken Kristo nga manubot ken manakabalin amin dagito iti dinawat mi ipakpakaasi iti. Amen. Mamisan pa agpakada kami ng kakabsat iti anos ken panakidanggayo kada kami iti tayo panagadal iti dayti nga malam iti tema nga sukimaten ken no apay nga masapul ken kasapulan tayo iti Biblia iti panagbiag tayo. God bless ket ulitan mi naimbag nga malam kabsat kadwak ni Pastor Arman Diaz Samihon ken toy kabsat yo Brother Lorendo Biteng.